Kardom, pini Karbi Anglong TV9 News kelang arat don aphan seme kardom pipajir ponilo. Pini abirta thanbang nelimen Mirdan Phangchopi. Tangte nonke birta angton pen arju pon-ik tha. Sarupathar APHLC atum pen Victory Rally amei kepaman pon. Non hejok General Election Lok Sabha kepaman pon along Sarupathar APHLC atum pen kehai parpik pen ajok Chiti niphai 10 arni lakha 3 Dilaijan Pathu Aklam along APHLC ameipi mate Victory Rally kepaman pon. Lapen anparta bangso amei along alihi sarpo aman pen nangkachetongdun tiripi ameiphu J.I. Kathar, Rajesh Tisso, Kursing Timung, Sem Teron, lapen anparta ke-ongdung APHLC along klembangphu klembangphi atum chetongdunsi bangso amei mesen me-et pen pachun pon. Tangte puthot ilitum along lamthe le arju pon-ik sinang. Arnam Langpi pen Dhorom Terang report, Karbi Anglong, TV9 News. Dak pini September 10 arni dak Dilaujan, 3 number Dilaujan, Sarupathar MAC constituency angbong chu MP election ahut nelitum dak kehai thuta lit thupik hangjang, APHLC atum. Bang kadokave 2000 nanglongdun, hai nelitum 5000, 4000 sose nelitum kelongdun lapuson. Lapusi nelitum ning arong chepisi pini ke dak ambush kecho celebration. Lahelo, eson alam abangke. Eson alam abangke lapulo, je la 125th Constitution Amendment Bill along keklem ateng ke ilitum Sixth Schedule pavedetsi la Territorial Council doji pusita, Territorial Council abang ajakong thangta avedetji, hadak District Council, Regional Council, Village Council, Municipality pupi nesi doji. Halahei ke autonomous kali anta. Council jongjong hala abangke. Order ta hala clause D ateng pulo tangte Assam government si order piji pusi hadak ketok. Kam kopisi klem nangji ma Assam government si order piji. Tar mane alamthe abangke la non Territorial Council do sita alanglitum thangta ajakong avedetji, tot phrong chot anaji. Lasi lason kapeklem longledetji aphansi nelitum non chesik bom, ilitum kadokave ta thurpak nangji laso alam abang. Lahelo. Inut arta 73 Joysing Ronghang abangphu ningkan 13 animsopi aphan cholangremdet. Kacholangremdetpo ason jongsi kedokok pulote sorkar pen kangsai pasodak ahukum pado. Sonsi Uttar Borbli Langringthepi Police Outpost keparlo Borsing Ronghang amekar Joysing Ronghang arta 73 abangphu ahem kachobipon animsopi arta 13 aphan cholangremdet ajok chiklo jon 6 an oso chopathedet. Laso alam arta kangduk aphan cholangremdet pu saikhi atum arjulongsi Joysing Ronghang aphan Howraghat Police atum pen nep ingnang ponsi case under section 44, 2024, as 65(1) BNS RW section 608 POCSO Act an papon pon. কি নাম খুৰা আপোনাৰ? কি নাম? আমাৰ জয়সিং ৰংহাং। ছোৱালীজনী কেতিয়াৰ পৰা আপোনাৰ ঘৰত আছিলে? ছোৱালীজনী কেতিয়াৰ পৰা আপোনাৰ ঘৰত আছিলে? 6 বছৰমান হৈছে নেকি। ছোৱালীজনীৰ বয়স কিমান? কিমান বয়স ছোৱালীজনীৰ? বয়স কিমান? খুৰা, বয়স কিমান? আপোনাৰ বয়স কিমান, খুৰা? আপোনাৰ বয়স কিমান? আমাৰ হেৰি হৈছে। হা? 73। 73। অ, হস্পিটেল কোনে কোনে নিছিলে ছোৱালীজনীক? কোনে কোনে নিছিলে? Pini abirta kelang si ingtonpon-ikkoklo, dome thangme.